3 ноябрьдән 9 тиклем Рәсәйдә үпкә яман шешен искәртү аҙналығы бара. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы онколог Замир Абдуллин. Һаумыһығыҙ, Замир Сәлихович. Замир Сәлихович, шулай итеп, үпкә яман шеше тураһында бераз мәғлүмәт биреп китәйек. Статистик мәғлүмәттә быйыл күпме кешеләр асыҡланды? Былай һәр йыл беҙҙең Башҡортостанда 1300 кешелә үпкә яман шеш асыҡлана. Былай беҙҙең учетта тора 85 000 кеше. Һәм быйыл 2025 йылда 9 ай эсендә беҙ 10 000 кешелә яман шеш асыҡланыҡ. Шуларҙан 9% ул үпкә яман шеш. Башҡортостанда үпкә яман шеш 4-нсе урында тора. Иң беренсе ул ҡатын-ҡыҙҙар биҙҙәррәге, унан һуң ир-егеттәр инес биҙе, тире яман шеш, үпкә, ҡалын эсәк һәм ашҡаҙан. Үпкә, тимәк, 4-нсе урында, үлем осраҡтары буйынса? Үлем осраҡтары буйынса беҙ асыҡлағанда, ошо үпкә яман шеш 1300 кешелә беренсе йылда 600 кеше үлә. Тимәк, 4-нсе һәм 3-нсе стадияла асыҡлана 50-55% шулай. Яртыһынан күбеһе? Тимәк, 3-нсе һәм 4-нсе стадияла? Донъяла үлем статистика буйынса ең беренсе урында үпкә яман шеш тора. Һәр 6 секунд кеше тәмәкенән үлә. Үпкә яман шештән. Ҡурҡыныс яңғырай? Ҡурҡыныс, эйе. Тимәк, тәмәке быға төп сәбәпсе? Ул сиргә килтереү буйынса? Эйе, төп сәбәбе ул әлбиттә тәмәке, вейп, электроник тәмәке. Һәм мына әйткем килә, әгәр кешеләр мәсәлән уйлаһа, һәм 90% мәсәлән ташлаһа, ошо тәмәкене, беҙҙә ошо үпкә яман шеш юҡҡа булып сыға. Булыуы мөмкин. Синдром отмены тиҙәр табиптар, баш тартыу синдромы? Ул яйлап ошо ташлау кәрәк. Әммә әгәр мәсәлән беҙ хәҙерге ваҡытта мәктәптә лә уҡыйбыҙ ошо тәмәке һәм вейп тураһында күп лекциялар Салауатта уҡыныҡ, Стәрлетамаҡта, 9-нсы мәктәптә, Республика инженерный интернатта. Унда әйткем килә, уҡыусылар бик оҡшай ошо лекциялар. Һәм әлбиттә бала саҡтан ошо тәмәке һәм вейп һәм электроник сигарет, кальян тураһында бала саҡтан әйтергә кәрәк. Зыяны тураһында әйтергә кәрәк. Зыяндар, зарар матдәләр тураһында. Сөнки тәмәкелә беҙ әйтәбеҙ 100 зарар матдәләр бар. Әммә ошо вейпта һәм электроник тәмәкелә 7000-дән ашыу зарарлы матдәләр. Бына ошо электрон тәмәкеләр һәм вейптарҙың һатыуға сығарылыуы, ул әлбиттә хәҙер тыйыла, шулай да уларҙың һатыуға сығарылыуы үпкә яман шеше менән ауырыусылар һанын арттырҙымы, ул нисектер күҙәттегеҙме шундай? Бына статистика буйынса беҙҙең әгәр һанаһаҡ, беҙҙең Башҡортостанда 123 000 кеше тарта. Һәм ошо 123 000-дән 5% ул 15 йәшкә булған уҡыусылар. 5% ул әлбиттә ҙур. Был асыҡланғаны ғына шулай бит? Эйе. Статистика. Һәм бына Мәскәүҙә күп тарталар, мәҫәлән, миллионға яҡын кешеләр тарталар. Свердловский өлкәһендә күп кешеләр тарталар. Беҙҙең Башҡортостанда һандар среднестатистический һымаҡ күренә. Әммә иң мөһиме, әгәр беҙ, мәҫәлән, вейптар һәм электрон төрлө ҡоралдар эшләһәк, мәҫәлән, Ҡаҙағстанда, мәҫәлән, унда бит яптылар ошо магазиндарҙы күрәбеҙ, унда тәмәкене һәм вейптарҙы уҡыусылар тартмайҙар. Шулай. Әгәр беҙҙә япһалар, мәҫәлән. Дусы тарта икән, уға айырып тартырға мөмкин? Дусы тарта, әйҙә киттек, ҡарайыҡ, мәҫәлән, шулай баралар. Социаль күренеш инде унда күберәк. Һәм еҫе бит унда... Һиҙелмәй? Һиҙелә. Унда матур ғына, тәмле генә еҫе сыға. Шуға кешеләр, һин тартаһың, грейпфрут тартам, мин менән афлисун менән шулай итеп аралашып тарталар. Бер-береһен ҡыҙыҡтыралар, эйәртәләр. Әммә әйтмәксе буламын, әгәр дә тәмәке тартыусы ул ҡырҡыу еҫенән билдәле була икән, электрон тәмәкенең еҫе бераҙҙан бөтөнләй юғала. Ошо һеҙ әйткән тәмле, татлы еҫтәр генә тороп ҡала. Эйе.
Һәм, мәсәлән, тәмәке тартканда, тәмәке беткәс, ташлайдар уны. Әмма ошо электроник нимәлә, унда бит юк, контроль юк, унда күренмәй. Һәм, мәсәлән, унда языла, 10 000 тарту, мәсәлән. Ул бер нисә көндә, бер яки 2 көндә ошо бүтән нәмәне тарта ала. Әмма унда никотин бар, унда щелочь бар, төрле авыр металлдар бар. Һәм, мәсәлән, хананык унда градус, 200 градус температура. Инде ялкынды хуралар тимәкеле сага шулай. Шуга үпкәгә ингәндә ул бронхларны яндыра. Необратимо яндыра. Тәмәкеннән еще можно нимәнән. Унда бит глицерин һәм пропиленгликоль бар. Глицерин һәм пропиленгликоль бергәләп эшләгәндә, унда уже майда яндыра ошо нәмәләрдә, ресничкаларда, альвеолдарда шулай. Бына гадәттә һез әле бына яңа гына 3 операция эшләп килдек дигез. Һәм гадәттә тәмәкесләргә, тәмәкенең зыяны турында һөйләгәндә, капкара булып асланган үпкәнең фотоһын күрһәтәләр. Бына ошо вебтан һуң шундай тагы куркынычрак түгелме? Юк, куркыныч түгел, әмма унда күбенсе бит күрәбез, веб ул тизрәк яман шишкә килтерә. Тизрәк яман шишкә әйләнә. Мәсәлән, тәмәкеннән ул 15 ел мәсәлән тартса, кеше уның күбрәк, мәсәлән, 2 тапкырга, 3 тапкырга югары үпкә яман шиш килүе. Әмма минең мәсәлән булды бер 29 яшьле егет, ул мәсәлән 8 ай тартты һәм 8 айда Һәргә операция килде. Үпкә яман шиш булды уның. 3-нче стадиялы. 3-нче стадиялы. 15 ел түгел. 8 булай бер гына осыр булды. Әмма кешеләрнең, укучыларның без күрә алабыз 5 елдан һуң гына. Ошо нәмәләрдә, чөнки хәзер организмда шунда төрле химик реакциялар үзгәрешләр була. Әмма тәмәке ул бит үпкә яман шишкәгә генә түгел. Унда ашкадан, калын исәк, бавырга килтерә. Тотыш организмга зыян килтерә тәмәке. Үзгәрешләр, чөнки унда никотин һәм ошо төрле авыр металлдар, щелочьларда килтерә. Замир Салихович, бuna һәз әйттегез, 55% ул 3-нче һәм 4-нче стадияларда саклана дип. Әйтегез, улайһа искәртү сараларын телгә алып китәйек. Ничек бына асыклап була вакытында, чөнки вакытында асыклаган сәламәтлекте сирде ул сәламәтлеккә юл бит инде. Әйтәм килә, үпкә яман шиш беренче һәм икенче стадиялар һизелмәй. Һич бер симптомы юк. 3-нче һәм 4-нче стадияларда унда мәсәлән беренче сәбәптән ябыгу яки менә кеше бик удап юткерә. Онан һуң мәсәлән йөргәндә тын алу кыен шулай. Һәм 3-нче 4-нче стадиялар мәсәлән ул әйтә, мин күкрәгем авырта, бында авырта, шунда авырта дип. Ул уже 3-нче 4-нче стадиялар. Әмма беренче һәм икенче стадиялар иң төп нимә ул хәлһез. Мәсәлән, өйгә кайтканда әйтә, мин хәлем юк шулай. Арыным ятып торам. Стресс. Барандауга халтайбыз да. Флюорография, ул ничек асыкларга ярдәм итә? Флюорография ул әйткән килә, ул туберкулезга гына эшләнелде 90-нчы елларда. Безнең скрининг, ошо үпкә яман шишкә, ул низкодозный компьютерный томография. Әмма безнең Россиядә шундай Япониялы һәмәк юк. Безнең флюорография яки рентген эшләтелә күпәнсә. Әмма әгәр ядалар мәсәлән рентгенологлар рентген аша бит күрәбез бер шиште для контроля компьютерный томография кирәк. Ошо кеше терапевтка яки онкологка бара, онколог уже компьютерный томография язара. Шулай. Аңлашылды, демәк, барһала асыкланмай, шулай да кемнәргә һәр вакыт үзенең сәламәтлегенә игътибарлы булырга, кемдер хәвеф төркеменә карай? Тәмәкесләр генәме? Тәмәкесләр, шундан анамнызда мәсәлән бер кемнең ата-әсәләрендә үпкә яман шиш булганда, уннан һуң хроник авырулар, ул хронический бронхит,
пневмониялар. Әгәр мәсәлән кеше 6 ай эчендә пневмония булһа, ул вакытта мәсәлән дәваланмаһа, компьютерный томография бронхоскопия эшләгәс кенә без күрә алабыз кешелә шу пневмония түгел, ул рак. Шулай. Унан һуң кешеләр кем асбест менән шуннан шахтёрлар, улар көньякка барганда, кайтканда тоже карга кирәк, чөнки кешеләр унда мәсәлән төньяктан көньякка күсергәндә, мәсәлән, улар организм стресс була. Шулай. Һәм көньякта унда күбенсә тире яман шеш авырыйдыр. Шулай. Чөнки аңлашылды. Кайдала үзеңнең сәламәтлегеңә игътибарлы булырга кирәк. Шулай әйтсәм, мәсәлән, нинди кәңәшләрегез булыр безнең тамашачыларыбызга? Әгәр тәмәке тартһагыз, яйлап ташларга кирәк. Кинәт ташларга ярамый. Ярамый. Унан һуң, әгәр мәсәлән кеше 15 ел мәсәлән тартһа, тимәк уга үпкәне татартыр өчен 30 ел кирәк. Тартмаска. 5 ел тартһа кеше, тимәк ул шо 1 ел яки 2 ел эчендә ул үпкә татарта инде. Шулай. Һәм хәзер һавыкты тидермәгез, саф һавала йөрегез, әмма һәбәттеп киенегез. Һавыктан һакланырга димәк. Һавыктан һакланырга. Зур рәхмәт сезгә, Замир Салихович, үзегезгә лә һаулык, сәламәтлек теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, үпкә яман шешен искәртү турында без онколог Замир Абдуллин мәһәлләштек. Һау сәламәт булыгыз.